Reconnais-tu l'avoir fait ou le tu? Je reconnais l'avoir fait et ne le nie pas. Alors dis-moi encore, sans phrase, brièvement, sais-tu ce qui a été proclamé dans toute la cité au sujet de ce mort? Je le savais, comment l'ignorer? C'était très clair. Tu as osé enfreindre mon décret? Parce qu'il est le tien. Celui d'un mortel. Un mortel peut l'enfreindre. Et je suis simplement un peu plus mortel que toi. Quel tourment j'aurais éprouvé si j'avais laissé le mort, enfant d'une même mère que moi, sans sépulture. Mais rien ne me tourmente maintenant. Les dieux ne veulent pas voir le corps déchiqueté que la terre ne recouvre pas. Et s'il te semble que j'ai perdu le sens de craindre leur colère, et non la tienne, alors qu'un insensé soit maintenant mon juge. Elle prend plaisir à troubler les lois établies. Et c'est être 2 fois insolente que de faire ce qu'elle a fait, puis de s'en vanter, d'en rire. Qu'on soit pris à commettre le mal et qu'on dise avoir fait quelque chose d'admirable, voilà ce que je déteste. Et pourtant, elle qui m'a offensé et qui est de mon sang, je ne veux pas, moi qui suis de son sang, la condamner si vite. Je te pose une question. Ce que tu as accompli secrètement étant devenu public, accepterais-tu de dire et tu éviterais un châtiment sévère que tu le regrettes? Dis-moi donc pourquoi tu t'obstines. Disons pour l'exemple. Jeter en mon pouvoir, cela t'est égal? Que peux-tu obtenir de plus que ma mort? Rien de plus. Mais avoir cela, c'est tout avoir. Qu'attends-tu? De tout ce que tu dis, rien ne m'est agréable, et rien ne le sera jamais. Et je ne serai jamais, moi non plus, à ta convenance. Mais d'autres me savent gré d'avoir fait ce que j'ai fait. Tu crois que d'autres voient les choses comme tu les vois? Eux aussi ont des yeux, eux aussi sont troublés. N'as-tu pas honte de leur prêter cette opinion? Ne doit-on pas honorer ceux qui sont du même sang? Et du même sang, celui qui est mort pour son pays. Oui, du même sang, enfant d'une même famille. Celui qui ne pensait qu'à lui vaut pour toi autant que l'autre. Il n'a pas été ton esclave, il est toujours mon frère. Bien sûr. Si pour toi être sacrilège ou non revient au même. Mourir pour toi et mourir pour son pays, cela fait 2. Il n'y a donc pas de guerre. Si, la tienne. Pas pour ton pays. Pour la conquête d'un pays étranger. Cela ne te suffisait pas de régner sur mes frères dans leur propre cité. Dans Thèbes. Thèbes si douce. Alors tu as fait de l'un le bourreau d'Argos la paisible, et l'autre, celui que l'effroi a saisi, tu l'exposes déchiqueté pour l'effroi des tiens. Ne pas lui parler. Ne rien lui dire. C'est ce que je conseille à ceux qui aiment la vie. Mais moi, je vous appelle. Aidez-moi dans ma détresse. C'est à vous-même que vous viendrez en aide. J'attends. J'attends! Celui qui va venir à son secours. Vous acceptez? Devant lui, vous gardez silence? Que personne ne l'oublie. Va. Va, si tu veux aimer. Va aimer sous la terre. Ceux de ton espèce n'ont pas à vivre ici plus longtemps. Homme de la cité de mes pères, je parcours mon dernier chemin. Voyez-moi, pour la dernière fois.
Je regarde l'éclat du soleil. Je ne le verrai donc plus jamais. Celui qui, un jour ou l'autre, ferme les yeux de tous, le dieu des morts, me conduit vivante à l'Achéron. Je vais et je n'ai pas de noces. Aucun chant nuptial ne me fête. Moi, fiancée de l'Achéron. Ma cité. Et vous, hommes riches et puissants de ma cité, oui, vous témoignerez que sans être pleuré par ceux que j'aime, il me faut entrer dans la tombe, au creux du roc, dans la sépulture sans nom. Et vous direz, quelles lois m'ont réduite à cette fin étrange. Oh, mon frère, si doux à vivre. Ô toi tombé, avec toi en bas tu m'entraînes. N'allez pas, je vous en prie, me parler du destin, je le connais. Parlez de l'homme qui me supprime, moi, innocente, à lui préparer un destin. Ne croyez pas être épargné. D'autres corps, par milliers, déchiquetés, resteront étendus sans sépulture, autour de celui qu'aucune sépulture ne recouvre. Vous, qui avez porté la guerre de Créon en pays étranger, si grand soit le nombre de batailles qu'il pourra remporter, la dernière vous engloutira. Vous qui réclamez du butin, vous verrez revenir des charmants pas combles, mais vides. Et sur vous, je pleure. Vous qui vivez sur ce que vous verrez quand mes yeux, à moi, seront remplis de poussière. Oh, douce Thèbes, cité de mes pères. Et vous, source de Dircée, là-haut, autour de Thèbes où montent les chars, oh vous, forêt. Ma gorge se serre, Thèbes, quand je songe à ce qui t'attend. Tu as donné la vie aux inhumains. Tu seras donc réduite en poussière. Si quelqu'un demande où est Antigone, dites, nous l'avons vu trouver refuge dans la tombe.